Pamiarsa, sakadi kauningin, Negara Kesatuan Republik Indonesia sampun nyumpuin Undang-Undang Dasar 1945 dados uger-uger pinih ageng ring Indonesia. Munggah ring Undang-Undang Dasar 1945 wenten pasal-pasal sane maosang indik kehidupan bermasyarakat, berbangsa, tur bernegara. Mapaiketan ring kawentenan organisasi masyarakat utawi ormas munggah ring Pasal 28 Undang-Undang Dasar 1945 maosang indik kemerdekaan berserikat dan berkumpul, mengeluarkan pikiran secara lisan maupun tulisan dijamin oleh undang-undang. Risampun kalaksanayang amandemen Pasal 28 kalimbakang dados Pasal 28A kantos J. Uleng ring Pasal 28F miwah J ngutamayang hak berserikat, berkumpul miwah hak asasi manusia sane kawatesin undang-undang. Kaping kalih, kawentenan organisasi masyarakat nenten kadadosang mamuruk uger-uger sane mamargi. Selanturnyane nelebang kemerdekaan berserikat berkumpul kapastikayang nglintangin Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 sane matetujon ngicenin landasan hukum sane tines miwah komprehensif indik keberadaan miwah fungsi ormas. Ring kawentenan Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013, katureksain durung sida mamargi becik ring sajeroning nampenin kawentenan ormas inucap. Punika mawinan pemerintah nguah malih antuk ngembasang Perpru Nomor 2 Tahun 2017 sane matetujon ngukuhang pengawasan majeng ormas sane tungkas ring Pancasila miwah Undang-Undang Dasar 1945. Malarapan kawentenan Perpu inucap, pemerintah madue hak antuk ngicalang ijin ormas antuk sepihak. Lianan punika, Undang-Undang Dasar 1945 Pasal 18B ayat 2 miwah Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 ngicenin dasar hukum sane kukuh majeng desa adat sane mabuat majeng krama Bali. Manut pangurati adat Bali miwah advokat I Nyoman Sumerta Aritenaya, Bali sampun madue satuan keamanan tradisional berbasis kearifan lokal sane kabaos pecalang. Kawentenannyane sampun mabukti sida ngraksa katreptian Pulo Bali. Mapaiketan dane taler maosang, kawentenan ormas saking dura Bali nenten kabuatang. Bali rauhe mangkin sampun aman. Pecalang sampun katah kalimbakang ring sajeroning ngatur lalu lintas, keamanan, pamargi acara, kegiatan adat keagamaan miwah event-event nasional wiadin internasional sane kalaksanayang ring Bali. Saya secara pribadi, Bali tidak perlu itu. Karena kita tidak ada masalah. Sampai sekarang pun tidak ada masalah. Kenapa? Karena kita baik-baik saja, kita fine-fine saja di Bali. Ya, keamanan itu sudah kita, apa, percayakan kepada, untuk tradisional, percaya pecalang. Kita di daerah, di kelurahan atau desa sudah punya hansip gitu. Kemudian kalau dari, apa, yang lebih, kesatuan yang lebih tinggi, kita ada TNI dan Polri. Dan di Bali sudah cukup, bahkan lebih dari cukup, dan masyarakat mendukung gitu loh. Nah, tetapi kalau ini dipaksakan ada ormas gitu ya, dan kita belum tahu apa yang akan mereka lakukan, tetapi berkaca dari daerah-daerah tertentu seperti Jakarta, Jawa Timur, Jawa Barat, itu lagi ngetren sekarang, itu apa yang mereka lakukan di sana? Mereka bahkan oknum ya, oknum ormas tertentu itu membakar, apa, mobil polisi gitu. Paiketan dane ngawewehin ring sajeroning ngraksa katreptian kauripan krama ring Bali, ring sajeroning desa adat kaaptiang sida mecikang malih awig-awig pamekasnyane sane maosang indik pecalang mangda katincapang antuk tugas pokok fungsi, peranan miwah kewenangan pecalang, pet prade wenten gangguan keamanan miwah ketertiban ring desa adat mangdane tinas. Paiketan dane nyarengang samian baga krama Bali antuk nyokong kawentenan pecalang masikian ngemit katreptian Pulo Baline. Andika, Bali TV.